Tuchung Sangkai mun lang isopite neo kithana tuchunga amani thina chunga hin lam chom choma mi tampi kioimo tona aumin, ei galmite ho, ei thatte ho, ami asa kimana kilhadoh, eiho ei kithat, hiche ho mi tampin pohnat nasatah inei uvin. Chule tuchan geiya alang alanga gam le nam hin, ahilouva le nam sepai ho hin lang, nam lamkai ho hin lang, ipi hita jongle, amani isopite neo thina chunga koima na atong poi, imo vet tho uve, imacha ibol pouve, tia hi mi tampi alang langa akilunghang gam tan, alunghang gam tauvin, nampi iboinau chu thildang lah a, thildang tampi lah a tuni kho a hiche isopite neo thina chunga iboinau hi tulai tah in ache pen in ahi. Hiche sanga boina jat chom chom jong chu ihin to jing diu ahin. Boina chu ideinau ahipon, idinmun u le i society dinmun hi boina, boina, kiboina ahi jing tan ahi. Tuni ahin, isopite neo thina toh kisai ahin, lam chom choma lamkai ho kidemna, ahilouva le kho le veng, ahilouva le town sung ho kidemna, amun amun abih abih a kidemna, mipi in alunghan asosangna ho, tuni kho a hi aban abana ina sei kit diu video ana ngaikhom kit dingin ikitep uvin ahi. Hiche toh kisai a apohnat jal le ngailutna jal a TL Kuki in aseina a chu Lamka town sunga cheng ho ana ngai uvin, Lamka adeh a Churachandpur gam sunga cheng Kukite dinga hin ahin sei in ahi. Pohnat jeh ahin tin aman aseina a chun, Kol sepai ho Nambol muna Meitei thingnoi hon ahin tha u chun, candle lighting le rally gei nabol un, hibang se nasoh un, iti dana Ukhrul gamkai a nasopiteu kibolna pohnatna himhim ima nanei lou hel beh u ham? Nanam miteu thohhatna hi, ahilouva le thohnatna ti jo hite, thohhatna sanga chun thohnatna na, nanam miteu thohnatna hi nageldoh u le, tatar sot dang naphonkhom jing uva iti ham, ti chan gei mi tampin asei uvin ahi. Chuteng tah jongle, Kangpokpi town sunga cheng Kuki lamkai ho le CoTU lamkai ho, iti dana min nasopi amel kihelou hela jep thopma, ahinkho la ta a, nanghon highway jing jong khah ngam lou le, tatar sat dang tahbeh jong kou ngam lou beh a na um u ham? Ole Committee on Truck Union kiti hi akile langa ilah diu hitam? Thovai a tui lam sema che akithat nasopite neo hi kol le vai ana hi jo le, pohnatna le lainatna joh hi nanei joh diu dan ahi chu na. Imalam jouse a kilainat hu theilou, kipan hu theilou nam mite chun itu icha khang gei uva min anop phat phat u le eitha diu himai talou ham? Phaten gel ute, muntina um nam mite jousen tuni hi sopite ni phuba lahna in amun amuna thalging intin, melmate long kijam inte tia news inga nilhum u hi. Hinla vangset umtah in sopite ni phuba la ding Kuki pasal koimacha tuchan in aum pon, akipandoh pon, aum tapon ahi. Kuki Inpi lamkai ho le Kuki lamkai hon ex gratia le NIA case kipapi nan PR nan bol kit u. Kukite hi gancha tha eikithat jing diu, ex gratia a ikichai jing diu hitam? Sum le thisan ilheh jing sang un, gam le thisan joh hi lheh tau hite, ati chu. Pohnatna jal jong hintin, sopi TL Kuki in aman hiti chu ahin sei in ahi. Abana, Zalengam News in aseina a chun, ikithana chung uva hin, 48 hours ultimatum kipe phat lhing hitalou ham? NPO le TKL ho PR bol jeh a athu ala thip kit ding ham? Government in mithat ho NIA khutna kipe ding ati le, ex gratia thu jong songko ho thusei jeh in, huila changvai kithe hung bang tante ajeh chu ehsante toh ucha ahiuvin ahi. Koi ex gratia pe mala aban jong athu seimo hel a long ahin lih be kit u jong seithei hilou ahi. Gal ahin moh bol khum kit u le Ukhrul Sadar Hills lang ho hi ngakul a nga kivah hung kibang hintin, CCpur, Chandel, Tengnoupal lang hon lamvet a ihin vet u tilou bol ding dang ahin het lou diu ahi. Hiti ahijin ipi ti ikihuhhing diu ham ti hi khohsahna inei diu ahi. Iti ikihuhhing diu ham ti khosah kholhang in i lifeline diu hi ikivettoh chet u ngai ahi. Meichang ni ijat kapkham inei jou hinam, neh le chah nikho ijat chan neh ding inei jou hinam ti ho hi gel lou thei ahipoi. Esan gal a nei le gou ijat ham kang liva ihung kimai u ahitan. Tua hi ukeng nete hi thathah lih nei, nei le gou lhingsel ahiuvin, hijongle Pathen sunga lamkai ho le tahchapa ho ahangsan poupou le galjona chu inei thouthou diu ahi ti hi Zalengam News a konin akimu thei in ahi. Chuteng tahle hiche toh kisai a hin lam chom chom a thuphon ti chu mi tampin alunggel angaito nam dinmun aseinauva S Simon L Haokip Kuki in aseina chun, Tangkhul NSCN IM te hin Manipur Kacha Naga te hin clear thetna lekha le athu a jong, practical a jong, atah a jong eicho mongmong u, kigal ding ati mongmong ahitai. Kon ipi seisuh seitou henlang, PR bol bol jong leu chun Manipur gal a pat a hi PR state government le center office PM, MHA, Ministry of Home Affairs office gei lhung dinga thusoh kibol ho tuni geiya asuhsah, hiche chu akimantai ti jong um nailou, action ala tauve ti jong umlou pi tu geiya hin lethu a kivet lhah topi ding bou ahitan ahi. Adang aum tapoi. Neh le chah kisuhtup hinam, ahiloule kappoh le amu chichi thei ding ijakai ho um hinam, imi isa toset tuhna thei mun ho, ahilouva le agentheina mun ding ho suhtup hitam ti bou hi option aum sun chu ahi. Koi Inpi lamkai, dangdang jat chom chom, UG lamkai, CSO lamkai, minister, MLA ijat bol un lang sei jong leu hen, lekha ijat su jong leu chun, vel ijat kihoupi jong leu chun, hilanga ikihoupi uva atong ding ho atohsah thouthou diu tua jong lhakhat maimai lhingkit go hita. Tangkhul Milong te apaodoh sun Kuki te themmona le kigihna PR ngen so tau. PR louva jong TV video a interview bol ho geiyin gihna le kinoisena bou seisei jing. Lekha PR le interview a asei u seh hitalou, practical a, atah a, eikikap ma, eikiman a, eikithat a, chujouva warning kigihna kibol jing kit. Seibe ding umtalou, iti kigot u hinam ti hi kigaldoh thu ahitan ahi. Nop le da thu idei man, ideilou man a isei u ahitapon, hiche hi eima changval a thu ahitapon, akikholdoh dan, ijakai kisutna searching kibol a kidoh ahitan ahi, ti hi S Simon L Haokip Kuki in aman ahin sei in ahi. Chuteng tah jongle, Thalam Huilhi News in aseina chu ivetna le hin, Kuki owners ho kigel phauvin, nangho jeh a kajumnau ako a kidong ahitai, atiuvin ahi. Hiche Kacha Naga le Meitei nam ni toh kidou, chule indirect a Zomi jong enemy within. Hiche dinmun a hi sangtah a Kuki lamkai ho sacrifice ahilou uva, policy plan phatah a kinei louva ahile, jumna le jachatna, identity le Kuki history chule i future u umlou ding ahi maitai. Lamkai ho a kona kikhelna umlouva ahile, na family cheh nakijampi thei ham? Kuki a kona kiselmang thei ham? Ikigel mai diu ahi. Haosan village level a Sinsi lungput nanei nau kivenbit uvin lang, aji acha vahna a Kuki min hinmang gamnoi lamkai ho tunin namit thei uva, thi ho namitmu changtah uva thilong jat chom chom ho. Ahilouva le CSO lamkai a kilep ma gamnoi le MLA ho bumel loh loh hon nakitah lou nau aga nachimset uvin, nane chimset uvin. Gamnoi 40 val kinei ho veng jouse lampi le dukan jouse a tax collect kibol jom uvin lang mi gih gih tauvin. Kuki kiti hi nathau ahitah le phatechan vui unlang mipi a, a in a akile na dingin pan lauvin ti hi Lhalam Huilhi News in ahin phongdoh in ahi. Chuteng tah jongle chihna jat lam chom chom, kidouna jat chom chom, anikho anitin a apun jing laiyin, mi tampi chihna thepna akitet jing laiyin, eiho le eiho kikah a, eiho hi, eiho society sunga ikiboi bep jiuvin, gal le tol inei uvin, min a society sung gal le tol anei jeh in akihuhdoh in, akisempha uvin, ahat uvin, eiho hi khehsuhna chan inei tauvin ahi. Tuchung isopite niu thina chunga hi lam chom chom a eiho le eiho kikah a kidemna um e. Thil umdan ho deilou jeh a mipi tampin lamkai ho mosona um. Lamkai hon ipi plan got uva, ipi abol uva, tuchan geiya thip u ham, ipi ahin bol got ham ti jong hephalou a mipi amo e jong kium, alunghan val jeh a. Ahile alangkhat a lamkai hon ipi mong mong ba hin bol got uva, hiti nalai u ham ti jong gel thei khop sen. A ipi chu hiteng le lamkai ho hin ipi agel u ham ti jong khongai phot utin. Chuteng tah mipi lunghanna jong lamkai hon thahbeh in gel utin, alang lang a kithokhomna hi um le pha ding ahi. Tua ihin sei ho chu, eihon isemthu ipatthu hipon, tulai tah a nam lunghanna, mipi lunghanna, alam hiche isopite niu thina chunga hi, Meitei gal, chuteng tah le Tangkhul ho tuchung ikiboinau jat chom chom ho hi, mi tampi in mosona jat chom chom, lam chom chom a hamdohna, seidohna ahin nei gam ahitan. Igamsung le namsung hi ivetna le thu kisei la kiso hi, gal inei u jongle eiho kitomona ding bep dan in akilang tan ahi. Hijongle tuni kho a, achaina keiya isei nom u chu, hitia ikiboi uva, gal um a, gal huh tahsan eiho le eiho kikah a ikiboi u hi, igel le lainat um tah ahin. I Christian hinkho uva gam le nam ivenbit u toh jong akitoh mong mong tapon, lainat um lheh jing e. Hiche chihna inei diu thu vang hi imo sei sei lou diuvin joh aphan ahi. Achaina a sei nom chu, masang jep lama chun ga kisei sao jep le, Kangpokpi langa kona Lamka lang ho kidem thu inaha sei jiun. Ipi nabol ham, namu lou ham, najah lou ham, ti ho vel chule ajat jat a houset kitoh toh jat chom chom hi ina sei jiuvin. Tu chunga jong Kanggui lang hon Deputy CM ahi, hiche DYCM ahi, akilah kit le Lamka lang ho ipi sei kit uvin, aul cheng kit uvin. Kanggui lang ho khoiva kibeng lha abang kit uvin. Ipi hile, Kuki nam chih ihiuvin, kasopite ho. Side lang khat a thilsoh khat aum le, nahiti bep uve, nakhuti bep uve, hilangte, khulangte, ti ho hi, mo sei sei lou beh ding ahi ti hi, ikitem nom jo uvin ahi. Ichalou le sopi toh kithilong jamna um, ahilouva le, nangho gam, keiho gam, ti ho isei sang uva hi, eiho le eiho ikipachat tou uva, hitia joh hi ikingailut tou uva, ikitosot tou uva, hichea joh hi pan lah diu hi ikitem nom jo uvin ahi. Itiham khat na, ichalou le sopi toh kithilong jamna um thei ahi ji teng le hin ima kibol ji lou hin. Amaho lang athip beh uve, ipi boina ji ham ti ho bou khol ji ngai ahi, mo sei sei a. Kangpokpi lang ho dem ding, Ukhrul lang ho, Saikul lang ho, Churachandpur lang ho, Moreh lang ho, tia kidem to hi iha bol lheh jiuvin. Hisanga hi themkhat hi igel them jeh uva, alang alanga iumna cheh uva hi, kija to, kisahlut to, kilhona hi, hitia kingailut a iumkhom uva, ikihet them to joh diu hi deium ji lheh jing ahi. Alangkhat a igel a le hin, gal do dinga jong phabep chet ihiuvin ahi, eiho te hi. Eimi Kuki Zo te hi gal do dinga phabep chet ihiuvin. Ajeh chu gal akhoh teng le bou ikingailut uvin, ipangkhom thei jiuvin, gal ahung dailhah abep bep ihi jiuvin ahi. Gal inei jing joh u hi igel a le phajo ahin. Tunin Meitei te toh, ahilouva Naga te, koi koi toh, Tangkhul toh kidouna athu athip lou vanga hi atahbeh a ima umlou ahitan. Chujeh in Thadou mina Kuki douloi chule Zomi mina douloi jong ium kit tauvin. Achutile gal nei jing mama chu damna joh ahitai kitile aphangap dem? Inam u hi mo dam ponte. Mihon eidou hih u jongle ajeh chu eiho ikidou thotho diu danin aumin hiche pohnat um tai. Hiche thu a tuni kho a lam chom chom mi hon apohnatna thu aseina ho, tuni kho a eihon video isem nau, ingaidan isei nau, nangin comment a nangaidan hin sei inlang, gamsung le namsunga hi ipi kibol le kitona um dem? Ahilouva le ipi hi kibol le khantouna um dem? Lamkai ho ipi bol le mipi lungdei a pan la jou dem? Mipi hon ipi ti thu sei le lamkai ho atildoh jou dem? Nangman comment a nalunggel hin sei inlang, inam le igam, inam sung u Pathen in eiumpi jing tauhen.